criaturas, bienvenidos a un nuevo video y creo que nunca lo he intentado y es haciendo slime. Vamos allá y no perdamos el tiempo. Acá tengo todas las cosas que voy a necesitar. Pega, dice pega transparente, pero esta es la única que tengo, blanca. Un bowl, algo para remover, agua y agua con sal caliente para que la sal se vaya disolviendo. Entonces empecemos ya. Primero empezamos agregando la cola blanca. No voy a agregar mucho porque esta mi mamá me la compró para la escuela. Aunque ella me dijo que sí, pero que usara un poquito, que sí me lo iba a prestar para hacer este slime, pero que usara un poquito porque a veces las recetas son mentiras y uno gasta sus cosas. Luego de esto dicen que echemos un poco de agua. Y empecemos a remover. Está quedando medio extraña, pero bueno. Empezamos a remover y a remover. Bueno, ya batimos y ahora viene a esto. Viene la sal con agua caliente. Tengo que tener mucho cuidado porque esto está demasiado caliente y me puedo quemar. Listo, así está bien. Y empezamos a batir nuevamente. No sé si esto va a quedar, pero bueno. Lo veo demasiado aguado, así que le voy a echar otro poquito más. Mamá, si me paso de la raya, no te molestes, por favor. Hice un video, yo compro otra. Acuérdate que yo tengo dinero por ahí guardado, porque creo que ya la estoy gastando, no sé, para todo lo que estoy haciendo. Y empezamos a remover. Y después de batir tanto queda algo así. Esto hay que sacarlo, miren, ya hasta se está creando, pero con cuidado que el agua puede estar caliente. Lo echamos a un bowl. Traten de sacar todo lo blanco, porque con eso vamos a hacer el slime. Y el slime queda así. Quedó cool, ¿no? Estira de más. ¡Wow! Me encantó esta receta. Le doy un 10. Bueno, un 9 porque no tiene color, pero me encanta esta receta.